Dwi 'di bod ar dipyn o daith heddiw 'ma. O'n i'n gor'o' chwara dau berson, smalio bo' fi'n hapus, mae hynna'n draining. Hwn yw ein dyfodol ni'n anffodus. Dwi ffeindio fy hun yn galaru am wbath nes i rioed gael. Dwi'n dal yn poeni am y dyfodol. Dwi ddim yn gwybod really what, what's, what's going to happen. Mae just yn anghredadwy. Mynd o nerth i nerth ond gyda cymorth anhygoel. Chi'n dream team. Geiriau hi oedd diolch gymaint am ddechrau'r grŵp yma, ti'n mynd i achub bywydau. Di'r mynyddoedd ddim yn achosi fi gymaint o problemau ag yn diffinio de. Sa bod y tywydd yn ddrwg de. Bydd hwn yn sioc i pawb yn y tŷ nawr. Ie, diolch yn fawr. Can't imagine how tough that must be, but he does it in his own unassuming way. O, diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn i bawb, a diolch i'r tîm i gyd.